Agartala ni simi Dharmanagar thangmani lamao Ambasani Nailaha amchaio police bai kasui narwkjakha hakotorni kwcham Union Minister Protima Bhumikni convoy. Sak baithangni bodol hapango tongtwtwino police bai barricade khawi lama kasujakmani patimungno twiwi belaino jolijakha Protima Bhumik. हमारे को ये डर बहुत अच्छा लगा। मेरे को ये डर बहुत अच्छा लगा। Chasla Agartala ni simi Dharmanagar thangmani lamao Ambasani Nailaha amchaio police bai bini convoy kasui narwkjakmani jorao abo bai hwnwino kha khamjakmani bai police no phirokmung rwkha haktoni kwcham Union Minister Protima Bhumik. Koktwisalo Dharmanagar amchaio tongmani bini kaisa kokcha panda. Aboni bagwi salsa swkangno Dharmanagaro thangwi tongnani hwnwi Agartala ni simi nokni ongkhormani Protima Bhumik. Phiyaba Ambasani Nailaha amchaio thangwi soikheno Protima Bhumikni malkhung tei convoyno kasui narwkha police. Aboni yagulo aroni Ambasa phaising kiphilwi phaimani jorao haino hai Ambasa Kamalpur lamao bo police ni barricade khajak nukha Protima Bhumik. A jorao malkhungni ongkhorwi tamoni bagwi police barricade khaka, abono twi saimanani chaithoka haktoni kwcham Union Minister Protima Bhumik. Abo haikheno saboni dagimung bai lamao barricade khajakha. Aboni swi bwlai phunuknani bagwi Dolai Hangkorni Additional SP Uttam Bonikno sankha haktoni kwcham Union Minister Protima Bhumik. Phiyaba abo hai kaisa swi bwlai phunugwi manliya Dolai Hangkorni Additional SP Uttam Bonik. আমার যারারে অ্যারেস্ট করে, তারা আপনারা থানার সামনে আইয়া আটক করে। এই সময় অ্যারেস্ট হয় না, আমার লাগে ব্যারিকেড। না ভাই, মতারে দেখলে আপনারা ডরান। মতা দেখলে Police bai barricade khawi narwkjakmani patimungno twiwi koktwma thumnairok bwskang kok sanani thangwi haktoni kwcham Union Minister Protima Bhumik sakha, belai uanamasingcha ani sorkar choli tongo, phiyaba anono barricade khawi kasuka police. Kirijakma bai ani malkhungno barricade khajakha. मेरे को ये डर बहुत अच्छा लगा hwnwi. আমি তো কইয়া যাইতাম না, কারণ আমরা তো চাকরি করতে যাবো না। সমস্যা তো এই জায়গা। আমার আশীর্বাদ নাই। আমার আশীর্বাদ থাকলে সম্মানের সঙ্গে চাকরি করতে পারতাম। যদি আমরা ওকে, যাই না। আশীর্বাদ নাই, কি আছে? অদ্ভুত সরকার, অদ্ভুত চলছি আমরা, অদ্ভুত, একদম অদ্ভুত চলছি। কি বলবেন আজকে? করছে ভয়ে সরকার আমার ব্যারিকেড আমারে করে। অদ্ভুত। আপনি কি ম্যাডাম শান্তিরবাজার যাবেন? আমি ধর্মনগর যাবো। আচ্ছা। আমার প্রোগ্রাম ধর্মনগর। আগামী দিন প্রোগ্রাম আছে, আমি আজকে যাবো। শান্তিরবাজার। हमारे को ये डर बहुत अच्छा लगा। Ambasa Kamalpur lamao police bai kok salaimani yagulo Ambasani khoroksa BJP ojamani nogo thangkha Protima Bhumik. Aboni yagulo Dharmanagar phaising lam rwkha haktoni kwcham Union Minister Protima Bhumik. Bureau Report, Chini Khorang.